Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ay, oras na mga katugang, alas 6:07 na po, nin pagkabanggi, 6:07, hoy, aksyon! Masunod man po tulos, kaya dyan lang kamo. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at doon ang lalaking mapuputo. Lagad sa komentaryo, may doon! Maestro Nel at doon ang lalaking mabuuton. Lagad sa komentaryo, may doon!
6:09 mga tugang. Alas 6:09 na! Maray na pagkabanggi. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening po sa kamo sa nag-antabay na sa mga oras po na ini. Alas 6:09 na tulos kita. Dali ko ng oras. Ano pa? Kamusta ka mo? Ano oras na? 6:09 hatod sa Indo mga tugang kanlapa palpak na serbisyo kan Aleco Apex. Apex na Aleco. Lapa asin palpak na serbisyo. Atod po sa Indo yan kan Apex Aleco. Nalapa na palpak. Muda kan mga nagdaralaga ng mga quarry truck sa Albay. Yan po, atod sa Induan oras na yan, alas 6 Gs. Muda hatod sa Indo mga tugang kan Print Plus Graphic Services. Kung kamo mapagibonin mga logo, mga design, hanapon lang po ang Print Plus Graphic Services. Bukod sa sisinglan kamo ni napakabarato, abot man sana sa 3 milyon. Dahil pang kamugtakan ng serbisyo sa pa kamo. Print Plus mga tugang, Print Plus Graphic Services. Ang pinakansikat na sa intapungon niya na ginibo, pinakapandiurag, ang logo kan Pagol. Ang logo kang Pagkor. Ang logo mga tungang kan Pagol. Ang logo kan Pagkor. Iso. Sabi ni Mading Wilma Abrigo. Isos. Ngaya, isos. Akalain mo, 3 million pesos. To be exact, mga tugang nagkakantidad ng 3,35,714.28. May 28 centavos pa. Yan po so quotation ni Doplon. So pagsadiri, so piga sabing proprietor mga tugang kan Print Plus Graphic Services. Print Plus Graphic Services sa pa kamo. Kung kamo ay ganin tigahanap na mga pandiurag, gusto magpagibunin logo, gusto magpa-design, ini po pinakapandiurag na graphics artist mga tugang hindi po sa Pilipinas. Ang pinakan-latest dindang ginibuan Pagkor na logo na daing kamugtakan lapa. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Oy, pero aram nito, ini pala kan June 27 ini mga tugang pig award kan Pagkor kay Mr. Francisco Duplon. Pig award sa iyo ini o mga tugang na ano yan paggibo kan logo. Notice of award mga tugang ina-receive niya or tinao sa iya June 27. Hali po sa Pagkor. Ito na nga rin kantidad mga tugang din 3,35,714 and 28 centavos. Pero mga tugang, inipalan po tabi na Print Plus Graphic Services. Kung bisitahon mo, piparahanap ko nga ni. Piparahanap ko man so kung sa inining lugar. Pighanap ko man sa Google Map. Pighanap ko sa lugar. Muna pighiling ko mga tuwang so sa iya po tabi na Facebook page. My goodness. Ini mata ko rin kayo niyan mga followers, bulan mga likers.
ngunyan po, as of this moment, mga tugang iguanin, 74 na likes, buda, 79 na followers, ang sa iya po tabi na Facebook page. Kakagimo pa sana. Kakagimo pa sana mga tugang kan page na ini. Buda, kakapundar pa sana kan negosyo po na ini. Pero, akalain mo, pigtiwalaan kan pagkor, ano? Grabe, ano? Pigtiwalaan mga tugang kan pagkor, nin 3 milyones. Ang saro po na binamukna pa sana. May pag-asa pa kita sa mga bagong sa mga bagong tubo, bagong tindog na mga kumpanya. May pag-asa kita. Araw po kayo ng nangyari po dito sa Print Plus. Ha? Hindi ko mo mag-hadit. Ano so mga hindi takulaon po ining sample lalo duman sa mga gusto baga maging content creator o itong sa mga gustong maging may audio ba ako? Nakanta ba? So mga gusto mga tugang na maging content creator na dito ang likers and followers, isipon po nindo oni example ang Print Plus Graphic Services, mga tugang pigtiwalaan kang pagko. Tinawan mga tugang nin proyekto nagkakantidad mga tugang nin 3 million pesos. Yugo-yugon mo yon. Sain ka kaini puro to. 3 million pesos mga tugang an itsura. Ay, pinagkanakol mang kinagayunan ha. May mga nagayunan man kan logo, may mga nagkukontraman kan logo. Sabi ko nga ini nga ning logo kan Bicolnet TV, at least lamang pinag-isipan man ini nga niya na Bicolnet TV niyan. Gabos iyan iguanin meaning. Iyan po na ay salamat po Brother Leo, iguanin audio. Ini po mga tugang na logo kan Bicolnet TV, gabos po yan pinag-isipan. Pati yan lalo po yan na itom na yan dyan, na kung mahiling po nito sa likodan ko. Ikaw po, pinag-irisipan po tabi yan. Kapos yan, may meaning po tabi. Pero itong Print Plus, mga tugang, na dai pangani nagkaabot kipirang bulan, kakatatag pa sana, kakapundar pa sana kan sa intang kumpanya. We are not against the Print Plus. Lalo po tabi duman kay si Duplon. Dahil po kita maraot naman na sa inda. Kundi, mga tugang, okay lang ini. Okay lang po na ansaro pong aspiring na kumpanya. Nagpupuun-puun pa sana. Malaog pa sana mga tugang sa... May ano PM? Pangadji? Mga pangadji. Mga pangadji. Alam mo na PM. Agaro yaon duman sa yaon sa auto. Yaon duman susi sa likod. Paano duman? Mga duwa sa nagalita ni PM. Duwa sa na muna gayon. Yaon si PM salamat na rin paro. Supinto! Para tanari paro ni PM Tony. Wala pala na ilaw ang likod ko. Sinaksak niya ngunya. Nag-ilaw-ilaw na. Nagkimat-kimat na. Ay, my goodness. Yugon mo yan mga to. Balikan ta po big sabit. Ini po naabot sa 3 million. 3.035 or 03. Million pesos mga tugang na worth kan saro pong logo. Sabi nga ni kan migo ko, masingeso aki kung kaya pwedeng maggibo kaya. Masingeso aki kung kaya pwedeng yang gumibong yung kilogo. Pero dahita po pag dahita po pag kundi na ron tulos. Dahita mga tugang pag apod kaya dahil tamo na pagduduan ang Print Plus mga tugang. Dahil tamo na pagduduan takay rakman. Kundi ini po mga tugang na Print Plus pala na ini. Kakabago pa lang ini. Bago pa lang po tabi ini. Ini si Print Plus. Ilang tayo niya Ini po ang sa iya po na yan. Kung nahiling po nindo mga tugang,
Iyan po si Print Plus. Ini po mga tugang si Print Plus. Ay na ito so kuya niya. Ayan su logo. Ayan po matong su logo kang Pagcor. Ako nahiling po nindo yan. Yan po ang logo kang Pagcor. Yan. Yan po ang logo kang Pagcor. And then ini po ang Print Plus mga tugang na sa ibong. Ayan, sa ibong. Sana baliktad. Baliktad ang sa kuyang pigpahiling sa inyo. Uni sa ibong ang Facebook page kang Print Plus. Yan. Igapusin dangon niya nin 74 likes and 79 followers. Ako nahiling po nindo yan. Ayan po ha. Igapusin danin 74 likes, 79 followers. Yan po mga tugang ang Print Plus na hanggang sa ngunyan po ngani, wala kinakalaag lamang na, naka-online pa sin daw, wala kinakalaag mga tugang na logo man lamang. Kumbaga, sa diri nga hindi ng logo, dahil hindi magibo-gibo. Di ba? Di ba mga tugang? Sa diri nga hindi ng logo, dahil hindi magibo-gibo, pero ang Pagcor mga tugang ang gobyerno, pinagtiwalaan nin 3 milyones ang arog po kaining company. And saro pa mga tugang, ini pong kumpanya na ini, kagapundar pa sila. Kumbaga, dai pangani po mga tugang nin bulan, dai pangani baga nin saka, kung sa Carabao, pero iyon na po mga tugang supig pagpapaarado. Arog po kayan mga tugang ang pangyayari, arog po kayan ang tiwala kan gobyerno sa Print Plus. Ano ang igwa sa Print Plus? Yun. Ano po ang igwa dyan sa Print Plus? Ini po mga tugang medyo makaturo triste. Bilang saro pong taxpayer, bilang saro po na nagbabayad din buwis, bilang saro po na grabe ang ikaltas na buwis, lalo sa muyang mga paratokdo, grabe ang kaltas na buwis. Pero po mga tugang kun an sa tuya pong gobyerno minagastos din kwarta kan pira kan tao, basta-basta sana. Pero po tabi, dahil kita kayo na magkakaoro yun. Dahil kita kayo na magkakasurundo pag-arog kayo ng sistema. Sisi kayo ng mamamuya. Mamuya man po daw tabi ka mo. Naarog kaya ng gustong mangyari kang gobyerno. Ang basta-basta sana. Dahil man lamang pinag-adalan, pinag-isipan. My goodness. Ay, nako. Alas 6:22. Maestro Nel Agtuon. Ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Nagtampo sa mga paradangog. Ako na sa mga parahiling. Ang lalaki. Ngayon daw sa mga parasirip ko sa programa, nagtarampo. Agad sa komentaryo. Dati nag-aabot ka mong 40. Nag-aabot ka mo nin masing pinta, 40. Ngunyan naka-live, pero ngunyan dakulon man ngunyan, no? Apat-apat isa na ka mo ngunyan. Nagtampo balibasa, di kita nakapag-programa. Ini po ang nagiging problema eh. Pag halimbawa, dahil ka nakapag-programa, ni nagsurnudan na aldaw. Halimbawa, ngunyan, nagprograma ka, tapos sa agad, di kayo nagprograma. Nawawara man talaga ang mga viewers ta, ang mga parahiling ta. Anyway, ang importante, nagtitiwala man po gyari sa tuya. Yan po ang pinagpapasalamat ko sa inyo. Maski pa paano, ang sa inyo pong tiwala, asin ang sa inyong suporta sa BicolNet TV, saro pong dakulaon na bagay na po para sa muya yan. Kaya thank you so much po sa inyo. Salamaton po. Arog po kan tiwala na pigtao kan gobyerno, kan Pagcor mga tugang sa Print Plus. Dyan po sa Print Plus Graphic Services. Isipon po nindo. An sa iya po tabi na Philjeps mga tugang pula. Pula mga tugang sa iyang Philjeps. Ang Philjeps kay mga tugang igapuan kay mga status na kulay. May pula, may platinum, may
inimpula, so bago pa lang ini, bago pa lang, harap kan pigkukuha tangon yan, pigiinguha tang makuaman kan Bicol Net TV, tangani makapag-transaksyon kita sa gobyerno, maski red muna. But sabihon mga tugang, pag red, hindi ka pwedeng mag-transaksyon ka ini kinaabot mga tugang sa lampas milyon. Hindi ka pwede mag-transaksyon pag pulaan sa imong status ang status kan PhilJeps mo. Ang PhilJeps mga tong ini po sa papeles na so permit na ni makagamit ka makapag-transaksyon ka sa gobyerno. Ngani makakuha ka nin mga sanguya sa advertising sa hawag sa Bicol Net TV. Kay po mo kay rin PhilJeps tanganing makalaog ka sa mga sa gobyerno tanganing makapag kontrata ka sa inda. Pero pag ang status mo pula, day ka pwede maglampas sa 1 million. Day ka pwede magabot sa waglampas sa 1 million. Hanggang duman ka lang po tabi sa pababa. 999,000 pababa. Pero ini po mga tugang naka-red status ang ang print plus. Pero nakapagkontrata sinda mga tugang nin 3 million pesos. Ano ang igwa? Ako pa nga ni estabilisad. Anong igwa sa inda mga tugang? And take note ang sa indang DTI registration, barangay 300 pesos ang binayadan. Ano ang igwa? May something fishy digdin. Iga po digdin makulog sa bangs. Iga po digdin makulog sa bangs pagpara isip-isipon. Lalo po kita sa wrong taxpayer. Lalo po kita mga tugang igwa kitang ig-contribute sa gobyernong kadakol. Dakula ang contribution ta ang kikaltas mga tugang sa satuya. Maski ang mga simpleng mamamayan, mga daing trabaho, pag nagkakaon ka mo, may tax man giraray bagayan. Kaya mataram ka mo. Kaiman nga ako piga kaltasan kita. Anong dahil? Pagpuon sa shampoo mo, sa sabon, sa pagkaon mo, pagkapi mo, may tax na yan. Kaya may contribution ka sa gobyerno. Igwa ka nin contribution sa gobyerno. Ako sa ropa, nakulaon pa ang contribution ko sa gobyerno. Tanata po mga tugang, lalo din si pagkor. Sa ro po ako sa nagtatabang mga tugang sa ining mga, grabe ano. Sa ro ako sa nagtatabang mga tugang sa ining mga charity works kan gobyerno. Tanata, nagtataya ako sa loto. May contribution ako. May contribution ako mga tugang sa PCSO. Sa sweepstakes. Kaya nag-contribute ako mga tugang, igo po ako nin contribution pag-abot sa mga pagkawang gawa. Tapos ini, napigigibukan pagkurngon yan, makulog ini sa bangs. Well, anyway, dahil pag-usigon ka ini ang print plus. Kasi lookout dapat ini kan pagkor. And lookout man dapat ini kan gobyerno. At igo ka diarog ka ining mga sistema, igwa po ki something fishy talaga. Iga po talaga dignin mo lang sa. May naaamoy tayo ditong hindi maganda sa kontratang ito ng pagkor at ng print plus. Medyo makulog ini sa bangs. Makulog-kulog talaga ini sa bangs. Grabe ano. Pipakulog kayo ni an payot. Ay mga tugang oras na po tabi alas 6:28 kita mga tugang ang oras na yan sa Indukan Print Plus Graphics Services. Kung kamo mapagibunin mga logo, mapagibunin mga pandioran na mga graphics, mga design, anapon lang po ang Print Plus Graphics Services. Owned and managed by Francisco Duplon. Hanapon lang po tabi. 3 million pesos na ipangkamugtakan ang gibo. Yan po mga tugang ang pwedeng
Ay, mga ito gusto pagbelta sa oras na alas 6:30. Pabelta po kita. Yaon po mga itong sibong linya. Nakalinyada ang mga masunod na ang mga reports na gikan dyan sa luwas. Sa pagbelta na ha, pagbelta. Kan sa tuyong programa. Mabalik po ang programa, mabalik po ang Bicol Net TV Hoy Action Live. Diyan lang po kung madali. May naka-standby kitang mga pirang mga parahiling. Standby muna ka mo ha. Standby muna. Standby. Sige. Sa oras na alas 6:30, mabelta po ang programa. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Hoy! Balik po kita sa programa. Belta na po. Dahil palang pinambalik sa bida para ang pagtaramgan balik. Tapag balik, di ka magbidbidan. Kaya belta na po kita mga tukang sa kung ano-ano, hindi ko parang ngalab-ngalab mo. Belta na po kita sa natuyang pang programa. Sa oras na alas 6:32 na po din pagkabanggi. Istorya mo sa lawas. Bit-bit kan sa tuyang mga pagiriba. Yaon po sa ibong dalinya. Yaon po si paano nga ni mahiling ano kanya. Yan. Yun. Sige. Yaon po matong sa ibong dalinya si Kasurag Patrol numero 5. Psychosocial as in mental health kan mga evacuees kan Bulkan Mayon. Saro sa Pigparidad kan Albay Provincial Health Office. Sige na, wala mo ang istorya. Gikan dyan sa luwas. Pagribaan sa tuyang Kasurog Patrol numero 5. Kasurog Patrol Report. Ibigay mo! Please come in! Mga dugang pa niya itong informasyon. Psychosocial as in mental health kan mga evacuate kan Bulkan Mayon. Saro sa prioridad of pigtukan kan Albay PHO. Saro sa mga pigtawanan in prioridad ka Albay Provincial Health Office PHO yung psychosocial and mental health recovery plan para sa mga apektadong evacuate kan Bulkan Mayon. Sigun kay PHO Mental Health Program Coordinator Christine Miranda, iguanin nagkakapirang programan para sa psychosocial and mental health ang pinapasunod sa pagkipagtabangan ka mga Psychological Association of the Philippines, PAP, kasabayman ang Department of Health, DOH Bicol, as in sa tabang man kan health coordinators kan mga nasabi ng mga ahensya. Sigun pa kay Miranda, ang mental health program team hali sa PHO, nagpareser na sa mga evacuation center camp, pun pa kan Hunyo, 15 kan percenten taon. Ang sa indang grupo nagsasagibo naman kan Mental Health and Psychosocial Support Aid, MHPSS, para sa mga maedad na dangan para man sa mga hofinet. Sa tabang kan mga hensyan ini, DOH Bicol, International Organization for Migration, IOM, Department of Education, Philippine Army, Philippine National Police, asin ANPAP. Bali yan po ang sa tuwing report ko niyan, halidigi sa luwas. Wilfred Ronco, Kasurog kang Bicolano, Worldwide. Kasurog Patrol Report.
Thank you so much. Salamat, Kasol Control numero 5, Fred Ronco. Kasi mong dagdag na storya. Ikan dyan sa luwas. Ayan, ano, magaling, dapat man talaga i-priority kang ano, Provincial Health Office. Lalo po mga tugang na iba mo mga talaga paano. Siyempre, pag yaong ka sa evacuation center, iba po mga tugang ang pagmati mo. Iba ang pagmati kan mga evacuees. Ano ba dyan? Siyempre, pag-iisip ko na anong mangyayari sa inda. Kaya dapat ikaw man talaga ninda mga araw ka ng programa and tawan, dapat din prioridad. Ansa inda pong psychosocial as in mental health. Nani po na at least kumbaga igwagipiga po na debriefing, mga debriefings sa inda. Nanganing day makaisip nin malain, day makaisip din maraot. Mata po kadakol kani mga kaso lalo sa mga estudyante baga. Kadakol kaya yaon katungan ng DepEd kay ni. Kadakol po kay mga naga-suicide. May mga suicidal na na ugali sa buhay Kaya dapat matawan. Very good din pag-araw kani, we would like to commend the Provincial Health Office. Pag-araw po kayo sa indong mga gibo-gibo. Sa indong mga aktibidad. Congratulations sa indo. Pwede. Very good. Baka. Sabi ni Sir Pap. Sir Pap! Alam na tayo ni Apotog ni Sir Pap ta. Pwede makuhaan din ng reaksyon. Sige ta. Reaksyon kita mga tukang gikan sa mga paraan tabay. Agaran tanin reaksyon. Mga tukang nasa mga linya, yaon po si Sir Pap Bunggais. Agaran tanin reaksyon. Sir Pap, maray na pagkabanggi. Live ka dito sa programa sa Hoy Action sa Bicol Net TV. Ano ang reaction mo duman? Tamagayon sa tisinad mo sa kuyang logo, pinahiling mong logo. So Petron, gasol. So Pagcor, sugal. Sige na. Sir Pap, ano ang reaction mo duman sa baagong logo na ito? Ang reaction na dyan, ang class kang gobyerno tago dyan, ang Malaysia ko naman harap-basan, harap-harapan Talagang di mo lang kinitsaro. Talagang harabasan. Talagang harabasan talaga, Sir Papa, Harap-harapan. Garapalan, Garapalan na talaga. Para logo, 3 million. My goodness. Sige. May gusto kang bati yun, Sir Pap? Okay. Sige, thank you. Wala kang gustong bati on? Wala kang gustong bati on? Wala ba? Sige. Thank you. Thank you so much, Sir Pap. Sir Pap mo guys, bakit tugang yaw po nakasamay ta sa linya. Pinagpaantanin sa yung reaksyon. Garapalan da. Naharap-harapan ng harabasan. Yugon mo yun. Ay, nako. Sige daw, maana pakita ki mga pwede ito pang makaanin reaksyon. Kuhaan tanin reaksyon mga tugang sa inda po tabi na sa hiling ninda ano an sa indang ano an sa indang damdamin pati damdamin makabayan. Sige daw, antay ni mga reaksyon paano yan? Bako lang dapat kita ang igwa kainiong bako lang dapat kita ang igwa ni reaction digdi. Dapat igwa man po ang satong mga paraan tabay. Sige daw. Aramon ta ang reaction ni brother. Ano nga ni ang pangalan ni brother? Brother Noel. Sige daw. Agadan tanin reaction si brother. Nawara lugod sa kuya na uy ka na, oy! Nawara! Ayan. Magayon pag ikaw kining nagtutuwal-tuwal kita. May abo magsabayin magbalo ni brother Sige. Dapat kini pigkakuhaan tayo ni mga reaksyon. Malaraw kini pigagadan tayo ng reaksyon. Tangani ng bako lang dapat kita. Bako lang dapat ang mga ang angkor ang ang nasa laban.
Dapat igwag kita kiboses ng bayan, ano? Ha? Ini sige daw. Namun ta ini unprecedented kan Paragon Daraga Paragon Council. Sige na tabi. Si Brad Boom. Brad Boom! Press Boom! Ba? Nagkaantabay ka sa Press Boom. Aram ko naghihiling ka eh. Sige. Dahil mo lang. Press Boom, maray na pagkabanggi, live ka sa programa, Hoy Action Live dito sa Bicol Net TV. Reaction, tabi Press Boom, duman sa pinagpaluwas na bagong logo kang Pagcor. Press Boom? Mas magayong pasuinot. Tapos na tamahalon man. So, ano sa imong reaction? Pwede, ako nag-explain naman sa School of Arts and Trade, kaya ko man mag-iwok i-arop itong logo. Ay, ito syempre, aram ko, saro ka sa mga matibay pag-abot sa pagkuti-kuti ng mga pintura, pagpinta. Ang arog ka itong logo, sailing mo, worth it ba ang 3 million pesos duman? Ay, dawa nga ni, 5 mil, pwede na ito. 5 mil? Sabi, ano ba ba? Simple man sa nabaga. Galanti ka pa nga niya. So, iba nga ni dyan, may nataw ki libre. Libre na ako nang imakibo. Kibuta ng 5 mil ta. So, effort. Pwede naman ito sa 5 mil kayo. Sige. Iyo, Kaya tayo na ma'am. masabutan ba ang gobyerno mo yan? Sige. Ano ang matatara mo sa mensahe mo sa Pagcor? Ano ang mensahe mo sa Pagcor? Ang dilin siya baga nila, nakulon. Pero, kuta naman, so, i-spread ninda. So, dilin siya ninda dyan. Ang problema gari, ang nagtatama sana, so mga 5 numero, 4 na numero, so mga jackpot, pag dakula na gayon, harvest time. Lalo sa mga pogo mo nila, mga ano kang pogo, ang nagkikinabang sa naman sa mga Chinese mula sa mga Yung oh my goodness. Kaya, dipisilon na ko niyan sa butong bang gobyerno. Kaya ito naman yan magayod mapupugulan. Sige. At least nagtataram kita kung ano man ang nasa buta. Yeah, very good. Sige. Sige. Thank you so much, Tabi Press Boom Abitria and Presidente kan Paragon Daraga Council. Tama ba ako? DPC. Daraga Paragon Council. Sige. Brother, thank you. Sige. Ito ang Louis Peter. Milyon ang kantidad para logo. Louis bidder ang 3 million? Louis na ito? Kung harap na po, nag-intra man ako sa bidding. Sige. May gusto kang bation. Pero de ko na ka estubon mo rin tama ako na high blood doon ka naman. Bata, pag na high blood ka. Diba? May gusto kang bation? Lain na Brad, ito maribukod sa nakupistuhan ko. Sige. Okay, sige. Thank Thank you. Sa programa mo. Okay, sige. Thank you so much, Press Boom Abitria. Salamat. Sige. Si Press Boom Abitria mga tugang sa iyang reaksyon. Dahil yan na masabutan ng gobyerno. Makulob na sa payo. Dahil yan na masabutan ang gobyerno kung ano na. O ni pa, misaro pa. Sa mga nag-comment, nag-react, ini naman sa ito yung gano. Araw na kaning gibuhon tangon yan. So, magayon kayo na sistema ng pagprograma. Bagong style kita ngon yan. Ma-post kita ng issue. Then, pagkatapos, ma-reaction na duman. Pag nag-react ka mo duman, kukuhaan ko ka munin, reaction. Live. Araw na kayo nang gibuhon tang sistema ngon yan kan sa ito yung programa. Diba? Pwede ba ka? So mga yaon dyan sa nakaantabay, naka-live, gusto mag-react. Sige, pwede ka mo dako mo nakaantabay eh. Pwede ka mo mag-comment or gusto nyo dumanaw ang boss pa nindo. Sige, maapod ako sa indo. Apunan ta ka mo. Maaraman taan sa indong mga reaksyones.
ano sa indong mga saloobin. Naka 2 points na. No? 2 points na kunyan mga tugangan gobyerno. Inot po so DOT. So Department of Tourism na naggibunin promotional video na may mga in-include na mga video footage na pagkumampot ko sa Pilipinas. Di kuanta mga tuwang kuanta ano si Sir Jack Maceda, kuanta ni reaksyon duman sa bago na naman na issue dyan sa gobyerno paghali sa DOT. Ngunyan po, Pagcor. Sir Jack, mali na pagkabanggi. Welcome po sa programa. Reaksyon duman sa bagong logo kan Pagcor. Ay maray na banggit abi sa iyong maestro sa ibong mga para antabay. Yes po. Nakikiga ko biglang nag-ring so telepono ko. Anyway. Aram na kanin niya ng style ko, Sir Jack. Pag nahiling kung nag-comment ka duman sa kuyang big post na kumaan ko muna ng reaction during the programa sa live. Kaya yun na naman yung nagigibong kong style kang programa. Difficile pa magpara-comment today. Pag suminimpag ka, kasabay ka na. Sige. Reaction mo, Sir Jack. Anyway, sige. Nakikig nga niyo kay ito pa yan na picture na ito. Pero ito, that is 3 million. 3,035,000. Si Rick, kan primero ko nga ni bayan na paghilingan kanya ako ano ini para mamawong-mawong ko kung anong klase ito kunyan kanya ako gari ba kanya ako hindi buyod nga dakulao ng ugat. Dahil ko masabutan kung ano ang rational kaayan kang Pagcor. Although I know na igwasin na kaayan pagkaki interpretasyon kang na iyan. Pero sa satuya, nakari plus the fact na 3 million sa siring sa nakaitong klaseng logo. Day ko aram kung ano ang kalidad kang artist ka ito. Nasabi nga ni kang artist man na kami sa tabistado ko. Maray pa ngayon nag-submit man ako, nag-bidding man ako, may 3 million man puta ngayon ako, tamas magayon pa ngayon duman, so logo, napigigibok ko. Garo ano so tsura? Gari baga buyod na napulaw ng ugat. As iling gari baga busyat na buyod. Garo ang ibang gani, garong nga duro demonyo. May malalao na ito. Kaya sa nahiling ko sa post mo, maestro, kanya ako mag-comment ko, kanya ako nakatios, na dahil lamang magtapayag mag-kiupin yun. Nagaraw pa ko sa karaw, pero grabe naman iyan. So bago na mamatay ko, sabi mo sa tungkol sa DOT na ito, saro pa itong blunder baga, na Jesus Maria Joseph, nahiling mo ng Love Philippines, pero ang footage, hali sa ibang nasyon. Kaya, sabi ko nga kami may nakapot naman ka actually sa kuya. Ano ba sasabi mo dyan, sir? Kanya ako kita magngalas kung araw kayo niyan sa tuyang gobyerno na puro blunders ang nangyayari. Ipinutukan mga Pilipino ang sarong tao na ipinangagi sa blunder. Kaya correct. Subot sabihin tabi, Sir Jack, dahil kita kikarapatan kayo ni magparareklamo. Ay, oo, tama na natin dyan sa tuya. Dami, maestro, ang mamamayang Pilipino. Pirang milyon itong buminoto na... 31 million. 41 million. 31 million. Oo. Kaya nga di sabi, pero di ako nagatius ng kaya itong post mo. Taga niya ako, ano daw kung pakalintarong ko ang payo ni Maestro Nel. Sige. Sabi ko nga madadagit dyan sa tuyang 41 million. Una-unaan mo, siyempre, ang in-appointed dyan ng mga tao, siyempre, trusted niya yan. Siyempre, naniniwala dyan sa 41 million na 31. ang kaipuan kang Pilipinas. So, kaya ilingan mga trabaho mo niya. We cannot expect in a government, we cannot expect better jobs from the worst persons. Yan sana masasabi ko. Ikaw pa, Sir Jack. So, bagong point na para sa Faber Television, Presidential Advisor for Faber Television. Reaction mo duman kay Bobo. Kasi kay Bobo, mga Bobo. Si Gadon. So na-dispar? So na-dispar. Oo, so na-dispar. Ako,
naniniwala na siguro ko gari panahon naman para bumagsak naman kay Atty. Gadon at mga gibo niya kay kung panahon. For so long, nagpinakang panahon pagkagang previous administration. Grabe talaga ang ngimot kang lalaki na maski nga ni ang mga bako man sa pagmenos maski sa mga daing inadala na pagsasabi. Nakakapagsabi na grabe ngayaan ngimot kay ni daog pangaya kay ni sa mga malasubas na kun si Saida. Correct. The fact na abogado siya. Kaya nga ni sa buot ko man Kanan is ba? kasi itong decision kang Supreme Court. Nganya ko tama man na it's about time Deserve. na ipahiling lalo deserve. Sabi ko, it's about time na ipahiling kang Korte Suprema na sinda dahil na big tutolerar ang mga arog kaya ng mga sistema. Correct. Na igwapaw, nganing maski pa paano, bumalik ang boot pagakan kan Pilipino, lalo sa nakakamangno kan issue tungkol dyan kay Larry Gadon. Bumalik lamang ang buot kan mga Pilipino sa sistema kang korte sa Pilipinas na maipahiling na ang mga abogado halimbawa na ini si Atty. Gadon kasi saro sana siya sa mga wisik na mga abogado na na pag mawarak man bilang abogado makukawaran para sa hustisya kang Pilipinas. Yes. Kaya tama itong ginibok itong Korte Suprema. Pero nag-appeal ka tabi maestro. Oo, nag-appeal pero wala pa magdesisyon ang korte ang korte. Sa daw ito nag-appeal. Sa daw ito nag-appeal na kung Supreme Court na nga ito. Sa iba daw ang masalanggaw sa Supreme Court na apilan ni Gadon. Kasi Supreme Court na ito eh. Pag may nag-decide na ang Supreme Court, that's final. Final yan ni Secretary na yan. Kaya nga ni. Baka nag-appeal nakatuko, siyempre. Kung sa appeal nga, Nakatuko si Presidente. Presidente. Consideration ng Supreme Court na i-reconsider sa decision nito na final na nga nito. Kaya nga ni Mila sabi ko, maski ako ba kung abogado, pero may mga abogado talaga na, kaya nga nasabi ko minsan, nakitang mga Pilipino minsan, mas naniniwala kita sa papel kaysa sa tunay na kakayahan sa ng tao. Dahil nga yan si Larry Gadon ay abogado yan, pero ang isip, ganito kung sa abogado. Nag-appeal Sir Jack, nag-appeal duman kay Presidente. Duman siya nag-appeal kay Presidente. Ang sistema ng gobyerno tatapat na maestro. Ang paghuna ko baga, kuyan, ikaw ka separation of powers. Yes. Ikaw pag ang sabi ka na separation of powers, ang ekutibo, Judiciary, ang legislatibo, pati ang Judikatura. Pwedeng mangiaram sa kada sa rota kung equal sila di ba? Yes. Although ikaw kabiga po na overlapping powers dyan, pero sa mga desisyon na arugan, ano yan, i-reverse kan Presidente ang desisyon kan Supreme Court. Ganun grabe naman na, last check ko din sa tuya sa Pilipinas, bago pa man kitang diktadorya, ikaw pa man kitang demokrasya. Kaya nga ni kita, ako inapunan mo sa programa mo, nga ni magpahayat, ang demokrasya pa kita. Yes, correct. My goodness. Kaya, yan mo yan, kadakol ki mga lula na kan gobyerno ta, lula na sa gobyerno, kung ano na ang nangyayari sa gobyerno ta. Pero sabi mo na nga kasi bago, na gano'n na ibang kita din masyadong karapat para reklamo pa kaya. Yun, binutuhan kang 31 million na tao. Ayun, tiniwalaan kang 31 million. Kaya ano ang kakalaban na kayo? 31 million. My goodness. Kaya nga ni, ang magigilibutan na sana. Tama yan, tabi, maestro na biyagi pamungunya na maski pa paano, sabi nga ni kan baga, we might never change the world, but at least we had our say. Kumbaga, dahil naman mabaguan sistema, nakapagtaram lamang kita. Tatibaan lamang sa pagtaram ka, ikaw lamang medyo magkimata. May-educate. Magkimata baga so, magkimata baga so 40 million, hindi ka na kita nuwa. We are hoping for that, Tami, Sir Jack. Sana. May sanatap. Sige. Kayo ba ka? Sige. Sir Jack, invite mo sinda sa programa mo pag nag-live ka sa iyong programa. Go ahead, Sir Jack. Sir Jack. Ay, sige tabi. Salamat tabi sa iyong Maestro Neil. Sa mga nag-antabay tabi kay Maestro Neil. Pagkikiuron ako, Domingo tabi, igwaman ako live broadcast. Duman sa sakuyang profile. Ang titulo tabi,
kaniguan. Kaniguan. Maski ano-ano sa nadumanan sa kuyang pinagtutukar, pero bahat sa Domingo ta medyo naiinganyo man ako kaining sistema ngayon ni maestro. Bahat pasigundahan ko man si maestro sa Domingo. Bahat tukaron ko man ang araw kaining issue duman. Sa oras may kabanga man sa ito, alas 12 hanggang 1:30. Salamat abi maestro Nel. Sige, thank you so much Sir Jack Maseda. Salamat nun po si Sir Jack pagkatugang sa nakasabay sa ating programa. Si Sir Jack sa po ang grupo Sir kan Aquinas University kan Forbes College. Nagtuturo po nin political science, nagtuturo po nin malungod po sa gobyerno. Yan. Kaya saan kinuatang agadan tanin reaksyon. Malungod po sa mga nangyayari po tabing ini. Nako. Kaya sabi ko sa Forbes College kana ako nagtukdo sa college, madala ako part-time sa college. Nakasabay ko ni Sir Jack dyan sa Forbes College. Ang pagtuturuan niya kay ito, mga dyan sa public management. Yan. Hindi man ako minahandle man ako mga public management students. Ito dyan sa Forbes. Yan. Good evening po, SM Nel. Salamat po, Ma'am Milena. Salamat sa pagantabay. Thank you so much. Yan. Kaya si Sir Jack ang kinaanta ng reaction. Talagang makulog na sa bangis mga tugang. My God! Makulog na sa bangs ang pangyayaring ini mga tugon sa Pilipinas. Ay, nako. Saka, ingot sa Department of Tourism. Tama na. Tama na. Baka mo. Ay. Sige, suulo ka niyo. Tayo para ulok. Inot mga tugang sa Department of Tourism. Na naging maliga, naging clown, nagpariliga mga tugang. Ngunyan, unin naman po, nalogo kang pagkor, mga maliga na sa gobyerno tago niya. Hindi naman kita pwede kanina magmanahimik sana kasi we are also a taxpayer. Sarap po kita sa nagbabayad, nagkukontribo sa gobyerno. Kaya dapat man talagang mangiaram kita. Mangiaram dapat kita mga tugang. Good evening tabi, Ma'am Beth Kana. Salamat sa pagantabay. Pa-shout out tabi to, digdi sa nag-inom sa house kasi Brad Aris Imperial. Oy, hello, mari na pagkabanggi tabi mga brother. Mga sa kuyang mga tugang sa prinsipyo at paniniwala. Yeah. Shout out dyan sa Indo kay Brother Aris Imperial, buda kay Brad na Noe Owen Balingbing. Mari na pagkabanggi po sa Indo. Diyan sa Libon, baya ka mo tula, no? Libon ka. May Paroy Festival pa lang sa Indo, ano? O, Paroy Festival dyan sa Libon kay Mayor Das Maronillo. Sa mga taga Libon, happy Paroy Festival po sa Indo, mga tuga. Sabi ka nag-message sa kuya kasi bago. Kaya maestro, grabe ngayaan gulo-gulo kan Canva. Grabe ang gulo-gulo kan Canva. Akalain mo, aram nyo sa Canva? Ay, Santo Domingo pala. Sorry brother, ang pag-iisip ko pala na Noe. Si brother ang pag-iisip kong brother, si na taga Libon, si Brad na saro pa. Brad na Latonero. Noe. Sorry brother, sorry. Pasensya na. Kay Brad na Noe Owen Balingbing, kay Brad Aris. Oy siya, Brad Aris na banda, marin na pagkabangi. Salamat abi maestro sa tiwala, binigla mo man ako. Si Sir Jack. Nagdakan mo niya ng ang style to Sir Jack. Biniglaan, kita nga binigla man kan pagkor. Baga, binigla man kita kan pagkor, kaya biniglaan kita kunyan. Sir Noe, Brad Noe, pasensya na. Brad Noe and a company, mga brother dyan sa, mga paragons dyan sa Santo Domingo. Maray na pagkabanggi po tabi sa Indo. Salamat sa pagtitiwala sin pagantabay sa programa. Nadagit sa Canva, sabi sa kukan amigo ko, nadagit ngaya, padi ngaya sa Canva, nataman niya ako, sa Canva ngaya,
ang mga pigigibong mga logo, mga magayonon. Grabing kagayon kan mga pigigibong logo kan Canva, mga output sa Canva. Pero ngayon din nag-aabot ki kantidad nin mga thousands. Ini nga uda ka mugtakan mga tugang. Nag-abot 3 million. My God! Ano oras na mga tugang? Alas 6:59, 1 minuto antes an alas... Ano oras? Alas 7. 1 minuto antes an alas 7 din pagkabanggi. An oras na naton sa Indo kan lapa. Buda kan palpa na serbisyo kan alepek ano? Apeko. Ayan. Apek buda aleko kaya apeko. Lapa palpak na serbisyo kan apek buda kan aleko. Kaya buda an daing kamugtakan na logo kan pagkor. Bells will be ringing. Sige siya nang yung ulog. Naliligaan kaya ako mga tugang kan mga pangyayaring ini. My goodness. Minakulog kay nian sa kuya mga tugang na bang. My baby's gone. Sabi ko sarap. Pagkor na ngayon yan. Bako na ngaya Philippine Amusement and Gaming Corporation. Philippine Abuso Gaming Corporation. Sabi ni Dante. Ay, Diyos ko. Minakulog kay ni ang bangsta. Ay, nako. Sige po, kita luhay-luhay ng mga paaron sa programa. Alas 7 na. Sakto na po alas 7. Din pagkabanggi. Sa aga naman kita magsarabay-sabay. Alas 6 hanggang alas 7 din pagkabanggi. 6 to 7. Hindi po sa programang Hoy Action Live. Kasabay po ang sa indo pong lingkod, ang sa indo pong panabang maestro sa radyo, sa ere, sa Bicolnet TV, sa online TV. Maestro na nagtuon po ang sa indo po nakasabay. Tandaan po nindo ha, sa aga baka makasabit na si Brother Leo duman sa pagkaaga. So alas 5 din pagkaaga. So ayan, mga salita ng buhay, salita ng Diyos. Then alas 5:30 pala to hanggang alas 6 din pagkaaga. Then 6 to Mambet, God bless man po, salamat po. 6 to 7:30 ang programang Serbisyo as in Reparo ni Manimox sa Hulbutana. Manimox Seya. 7:30 hanggang alas 9 din pagkaaga ang programang On the Spot ni Tony Kiliste. Then pahingalo kitang alas 9 hanggang alas 12. Pag alas 12 mga tugang antabayan po nindo ang programang Opinion as in Refleksyon. Kabanan po kayan si Brother Leo Montales. Pag alauna hanggang alas 2 mga tugang, mabalik po si Tony K, PM Tony sa Deep Talk. Mga malalimang usapan. Alauna po yan hanggang alas 2. Pag alas 2 hanggang alas 4, si Colonel Gilbert Utibar sa programang Kasurog ng Bayan. Pag alas 4 hanggang alas 5, si Program Director Ayik Arieta sa Arandar, Bicolandia. Pag alas 5 hanggang alas 6, supposed to be si Papa G para sa Dear Papa G, kaya lang may mga adjustment pa siya. Mga konting adjustment pa. Kaya baka next week makasabay na siya sa programa. Sa 5 to 6 ang Dear Papa G with Gerard Birgonio. Then 6 to 7 ako po ang sa inyo makasabay ang sa inyo pong lingkod sa Hoy Action Live. Then 7 to 8 mga tugang MWF, anong yan, Miyerkules? MWF mga tugang, pero ma-start pa ni sa August ang programang Real Time. Kapanan po si Principal Alan Acosta, si Kuya Alan. Kasabay po si PIO kan Maritime Police na si Sir Kuya Larry Allende. Hindi po magsabay-sabay sa Real Time.
Then, pag alas 8 hanggang alas 9, ang programang Online Express with Dante Dayan Dante. Alas 9, sign off kita, pahinga naman. Yan po ang programming ta Lunes hanggang Biyernes, hindi po sa BicolNet TV. May mga Saturdays program pa kita. Yung pa po nakaantabay dyan ang standby ang Usapang X with Chad Hayag and Quiz Jed Bailon. Happy birthday, Quiz! Birthday pa lang niya ni Quiz Jed Bailon. Hindi ko pa nababati si Quiz. Happy birthday kay Quiz Jed Bailon. Birthday niya na aldaw na ini. Saan sa mga host kan na Usapang X. Edukasyon, kalusugan at sexualidad. Very informative na programa mga tugang. Nagabot po sa kalusugan, buda sexuality. Yan. Buda ang sarapang programa ang serbisyo legal. Serbisyo legal matugang with Attorney Ulfindo. Buda ang sarapang programa itong asintado ni Pading Willie Salazar. Mga masunod po yan na mga ka-standby lang ng mga programa. Dito po sa BicolNet TV. Shout out po, Brad, watching from Kawit, Cavite. Mga yaon po sa Kawit, Cavite. Marina Pagkabanggi. Salamat po. Diyan si Brad June de la Rosa. Salamat, brother. Buhay ka. And, brother, mapasay mo ang lindok asin ang siramkan kinap. Sa mga may mga birthdays today, sa igapunin mga pinag-celebrar na birthday, happy birthday po tayo sa Indo. Kaya, ako po mapaaram na sa programa. Hindi po sa programang Hoy Action Live. Hindi po sa BicolNet TV. Salamat po kasi na pagantapay. Thank you so much. Tandaan, mga tugang, ano man na klase ng problema may solusyon. Basta po may aksyon. Salamat po nun. Bye! Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang kibo, alagad tagapagtuyaw kan dispalingadong trabaho. Yan ang programa sa kudas na sa momento kini ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.